Assalamualaikum guys, kembali lagi dengan saya guys ya. Udah lama gak konten. Ayo, kita sekarang akan mukbang ini, mukbang nasi padang porsi 10.000. Waduh, guys, tuh ini lauknya sama kikil, langsung aja guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, murah, mantap. Aduh, nggak kelihatan ya. Nah, daun ini ya, sampunya. Ini kan gak ada tripod guys, kalau ada main aku.